Yn ogystal â buannedd, dwysedd poblogaeth a dwysedd, mae disgwyl i chi allu delio hefo mesurau cyfansawdd eraill. Nawr yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i wneud hyn drwy ystyried par o enghreifftiau. Nawr i gychwyn, triliant tanwydd car eben yw 60 milltir y galwyn. Os yw eben yn teithio 80 milltir yn ei gar, sawl galwyn o betrol mae'r car yn ei ddefnyddio. Nawr yn y cwestiwn yma, y mesur cyfansawdd ydy'r triliant tanwydd. A mae mesur cyfansawdd wastad yn cyfuno dau fesur arall mewn swm rhannu. Ac mae'r cliw am sut mae'r mesur cyfansawdd yn cyfuno'r dau fesur yn cael ei reid yn yr uned. Yn fan hyn, yr uned ydy milltir y galwyn. Felly mae gennym ni rhyw bellter mewn milltiroedd wedi cael ei gyfuno hefo rhyw gynhwysedd ar gyfer y petrol mewn galwyni. Nawr i geisio ateb y cwestiwn, be fyddai'n drio wneud ydy ffurfio triongl fformula sydd yn dangos y cysylltiad rhwng y tri peth yn y cwestiwn yma. Mae gennym ni driliant tanwydd, gai alw hwnna yn ty efallai. Mae gennym ni rhyw bellter mewn milltiroedd, lle wneud ddefnyddio p am pellter ar gyfer hwnna. Wedyn mae gennym ni cynhwysedd petrol mewn galwyni, lle wneud ddefnyddio c am cynhwysedd y fan yna. A mae'r uned eto yn rhoi cliw iddyn ni am be di'r cyfuniad. Milltir y galwyn yn golygu fod ni'n rhannu'r pellter hefo'r cynhwysedd. Ac felly yn y triongl fformula, pellter rhannu cynhwysedd, pellter rhannu hefo cynhwysedd, dyna fasa'r ffordd o gweithio allan y triliant tanwydd. Hynny ydy, os dwi'n cuddiad y ty fan hyn i weithio allan y triliant tanwydd, mae'r triongl fformula yn deithio ni fod rhaid i wneud pellter rhannu hefo cynhwysedd. Ac felly yn nawr fydd ei atab y cwestiwn sy'n cael ei ofyn. Sawl galwyn o betrol mae'r car yn ei ddefnyddio? Wel, os dwi eisiau gweithio allan sawl galwyn o betrol, dwi'n chwilio amdan y cynhwysedd. Ac felly, dwi'n cuddiad y c am y cynhwysedd, a mae'r triongl fformula yn deithio ni fod y cynhwysedd yn cael ei reid drwy gychwyn hefo'r pellter a wedyn rhannu hefo'r ty am y triliant tanwydd. Yn y cwestiwn yma, mae'r pellter yn cael ei reid fel 80 milltir a mae'r triliant tanwydd yn cael ei reid fel 60 milltir y galwyn. A wedyn, os yn ni'n estyn cyfrifian eich allan i weithio allan yn sydyn, beth yw 80 rhan efo 60, yna dwi'n gweld fod o'n 4 treian, neu os hoffwn ni 1 a treian. Felly, 1 a treian, a mae'r uned fan hyn yn galwyn, fasa'r atab, os dwi'n siŵr fel degolyn, sy'n ni'n gallu cael degolyn sydd yn ailadrodd, 1.3 dot, neu sy'n ni'n gallu meddwl talgrynu fo mewn rhyw ffordd. Ond mae 1 a treian yn well i reid, mae hwnna'n union gywir heb orfod gwneud unrhyw dalgrynu. Yn yr ail enghraifft, mae melyn yn cynhyrchu 25 tunnell fetrig yr awr o flawd. Faint o flawd a gynhyrchir bob 15 munud. Nawr efo'n hyn, yr mesur cyfansawdd sydd gennym fi ydy cynhyrchiant yn felyn. Lle na ddefnyddio c am cynhyrchiant yn fan hyn. Ac eto mae'r uned yn awgrymu sut mae'r mesur cyfansawdd yna wedi cael ei ffurfio. Mae gennym fi rhyw fas y gyntaf mewn tunnell fetrig, lle na'n ddefnyddio m a mas ar gyfer hwn. A wedyn mae gennym fi rhyw amser fan hyn mewn oriau, lle na'n ddefnyddio a am amser. A felly, os dwi'n meddwl amdan triongl fformula ar gyfer y sefyllfa yma, dwi'n gofyn wneud mas rhannu hefo amser i gael y mesur cyfansawdd. Mas rhannu fo amser felly yw'r cynhyrchiant. Ac felly, nawr, fe feddwl amdan ateb y cwestiwn. Mae'r cwestiwn yn gofyn i fi, faint o flawd a gynhyrchir bob 50 munud? Wel, y maint o flawd, mae hwnna'n mynd i fod yn fas. Ac felly, dwi angen cuddiad yr m a mas yn y triongl fformula. Mae'r triongl fformula felly yn deitha fi, i gael y mas, mae rhaid fi gafon nhw ar yr un lefel, mae rhaid fi liosi yr amser hefo y cynhyrchiant.
Nawr, beth yw'r amser yn y cwestiwn yma? Wel, mae'n cael ei reid fel 15 munud. Mae angen cymryd bach o ofal hefo'r amser yma, roedd mae hwn mewn munudau, ond sylwch ar yr uned ar gyfer y cynhyrchiant, mae o'n tunnell fetrig yr awr. Felly, mae rhaid fi feddwl amdan sawl awr ydy 15 munud. Wel, mae 15 munud yn chwarter awr, neu fel degolyn, os o'n 0.25 awr. Felly dwi angen llosi'r amser yna mewn oriau hefo'r cynhyrchiant, ond mae hwnnw'n cael ei reid fel 25 tunnell fetrig yr awr. A wedyn chwarter o 25, neu 0.25, llosi efo 25, mae hynna'n troi allan i fod yn 6 a chwarter, neu 6.25, a'r uned y fan hyn, wel gan fod yr uned ar gyfer y cynhyrchiant yn cychwyn efo tunnell fetrig, mae hwn am fod yn 6.25 tunnell fetrig. Crewch chi gynnig yn awr ar ychydig o gwestiynau ar Mesurau Cyfansawdd Eraill. Ceisiwch ddehongli beth mae'r cwestiynau yma yn gofyn i chi wneud. Efallai ceisiwch ffurfio triongl fformula yn mhob achos. Ac yna, unwaith i chi roi cynnig a chael ateb eich hun, gwiriwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn awr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.